wa mbere uzukurura ubushuhe kubareza. Iyi imvura iri bugwe nzamzumva kurenza abandi uko bavyumviye. Donc nzamzumva mbere kubera ivyuma bindimo biza bikurura ubukonje kurenza uko mwe muhamumva mukonje. Izuba ryatse jewe nzashuhirwa imbere kubera ivyuma bandunze. Ako ndavsanga ma sifiwe. Igitondo kimwe Satani aransaba ko impanuka mbi, impanuka y'urupfu. Nari ndi kuri moto, imodoka ituruka imbere ira depansa, imara ku depansa irazira twurira, simbuka umumotari muca ku mutwe. Kandi uko nambaye hotaro naje gutarama. Mutekereza abantu baje gutarama. Nari nambaye ijipo rifashe ifite pasuye inyuma n'agahotaro makeup uravyumva nawe. Noneho gusimbuka umumotari wambaye hotaro ni equation tosobanura. Ndasimbuka umumotari muca ku mutwe ngwa ku modoka hejuru kuzuru. Ya modoka iranterura ikubita hakujya y'umuhanda. Abari hongo. Imana irantinda. Bwana sifiwe. Maze kwikubita hasi numvishije muri je ndiho ariko ibintu bihabiba hano hanze. Hajya njyamye sinyari komenya makuru habo. Sinari komenya filme nimba ari nayo koma simbizi. Imana irandeze. Ndara kibagabaga nahwereye mbura n'ikintu na kimwe bankorera. Ngo habe mu gitondo shaka transfer yo kuja kugwarira i Kanombe. Igitanda kirabura i Kanombe. Igitanda kirabura hari abarwayi benshi. Ngira Imana umuntu umwe arapfa. Konvuze niko kuri. Hari umuntu uri gushakira i Kanombe arahamagara aravuga ngo igitanda kirabonetse kuko hari umuntu upfuye. Baravuga ngo Imana ishimwe mbonye aho njyamo. Ibi ngibi tuhatwigira wireba ukagira ngo umuntu. Uwo mwanya uhagazemo ubu nyine wogenda ndakahasha. Umuntu arapfa i Kanombe bambonye igitanda. Nukuri ndashima Imana igira imbaraga. Namaze ibyumweru bitatu i Kanombe barantegetse kuryamira position. Uzi kumara ibyumweru bitatu uryamye gucya utareba umubiri sujyana. Umubiri warandiye urandya ndavuga ngo wa mubiri we ntasho tugira. Wowe ugaburira, wowe usiga amavuta ahenze, wowe ugira gute umubiri ni gito. Umubiri warandiye uburibwe nagize kugeza ubu nyine niyo ngutekereje nzanumva kikinika. Umubiri warandiye papa araza arambwira ngo aho bigeze urihangana wenyine usubire wihangane nibidashoboka no kwakiriye ariko wihangana. Ndamubwira ngo se kunaniwe kwihangana. Ndasha izina materasi kwa muganga ziyazitwikana kubera ko ari nkakwiri zirantwika aho nari njyamiye hasa nahaboze aratutika habibi tutike nka kwa kundi yo bakumenye amazi ashushe kubera position. Ndaryama mera gutya bafata ukuguru bakuzirikiraho akabido. Amazi ako kabido nako karambangamira. Bafata akabido kuzuye amazi litiro 5 bakazirikira ku kuguru n'umugozi kugira ngo ndinyagambura. Kagwana n'akabido ariko ako kabido mano we. Kavuga ngo isuku tako ngo nterurira kano kabido ngombe kuruhuka. Barambwira ngo aka kabido nyine niwe muti. Akabido kaba kabido. Uko mvuze n'ukuri. Akabido karandemerera hose ngashwe kuzingira umupranto wenda kukundwaje atobikora agashwe kuri kiba kibi. Uyu mubiri uzujyana. Data aramfasha muri uko kurwara kama amaraso. Amen. Mugaragu w'Imana bavuga batura Bwana sifiwe. Mureke kuyamanura siyo duhereza Imana icyubahiro. Umuntu ufite amaboko abiri hataracitse ukuboko utagwaye intoki udafite ikibazo cyo mu kwaha zamura amaboko. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
ari igihe umuntu azabaho ukazamurira abaganga amaboko mezi 6 agashira ukumva uze n'ukuri ukamara amezi 6 uzamura amaboko mu bitaro bakazakubwira ngo Imana icubahiro ukamubwira gutya ugahura n'ikintu muganga akakubwira ngo uzozamura amaguru n'amaboko ucurame amezi 6 ashire. Bwana sifiwe. Ndanezerewe. Ndashima Imana y'imbaraga yaduhaye kino gitaramo. Bwana sifiwe. Ndashima Imana twari tugitegereje kino gitaramo twaragisengeye nk'abamama cyane ko mwari mwaduhaye ayo mahirwe n'ukuri twagize umutwaro. Ndashima Imana yadushoboje. Imana ihabwe icubahiro. Ndashimira bari abavyeyi beza mufashe dukomera abamama muri Gisubizo. N'abantu beza ntabwo mfite ikintu nabaha keretse mwese munsuye kabacumbira niyenda nicyo kintu nokora ariko muri abagaciro n'abantu umuntu azabwira bakumva bafite amatwi afungutse bagatanga amafaranga bagatanga umwanya kandi Mwuka Wera yarabasanze bamaze gusobanukirwa gukorera Imana ibahereza umugisha. Ndabakunda. Bwana sifiwe. Ndashima Imana kuko abagaragu b'Imana. Pasiteri yagiye ariko abaririmbyi baracahari. Muri Glory ndagira ngo murabizi ko tuvukana. Nimwe bantu twatekereje. Ikibabwira ko tubakunda. Twama tubatekereza. Umuntu udakunda ati wo mutekereza. Ariko twaravuze ngo se nibande twotumira. Turavuga ngo tuzotumira kanziga na korali. Jewe igice kimwe ndi mu Betani. Amen. Imana ishimwe ko mwatwitabye. Ducishijwe bugufi no gushimira abayobozi bacu. Turabubaha, turabakunda, batuyoboye muri Gisubizo. Imana ibahereze umugisha. Ndashimira n'abandi bayumbe baje kubana natwe. Ndabiyegereje buri muntu wese mu ntebe yicaye. Izo ntebe twazisengeye. Twavuze ngo maraso Yesu azibe umuntu nazigera afatwe n'ikiguruguru cy'umunezero. Nimba wabona munezerewe izo ntebe twazisengeye. Amen. Buri muntu wese ugira inyota yo kumva igitaramo cya Gisubizo akaza n'ukuri urukundo rwawe n'uruhare rwawe ntago ari urw'ubusa turabirekonesa. Imana iguhereze umugisha. Nyakincasa naje ndagukunda n'ukuri ndagukunda ntunzi akunda gukunda. Felix data umugisha. Imana ishimwe uri umukwe wa Gisubizo kandi upanze neza. Nawe ni mu Gisubizo. Imana ibagirire neza. Bebe we twaramwakiriye. Mukomeze kandi mutukaze usa n'uhasubira inyuma wama wegera cyane. Numvishije ikiganiro ngo bakazucuranga. Bagwesenti. Uzucuranga twumva uko bimeze. Kubera ko mpagaze hano mbonye n'umugaragu w'Imana naje ndagukunda mama. Bankuhaguruka kwakira nuko atarisho bayoboye ariko ngabana umugabane. Dukomere Imana umugisha. Data umugisha. Turagukunda. Amen. Karibu wicarire ubwe neza. Mpagurutse shima Imana ndakora utuntu tubiri kugira ngo ntange umwanya. Simbarambire kandi mbarambira mwiyanga. Ari uko mugira. None ihanga ko simbarambire. Mpagurutse gushima Imana. Nta kindi kintu kinzanye. Mpagurutse gushima Imana. Ubushize narashimye. Shima mpamvu ushuka. Kandi ndababwira ngo nzoshima kugeza murambiwe. Ngume shime amatwi abarye subire shime muruhe muvuge ngo takundi mugushime. Uko niko kuri. Ndashima Imana y'imbaraga yandize urupfu rukomeye. Bwana sifiwe. Nakoze impanuka mu kwezi kwa mbere ku itariki 19 kuva mu kwa mbere kugeza uyu munsi uwambwira ngo arampa miliyari agasubira akampa miliyari ngo nkore hariya hasi kwino sinobishobora. Uwambwira ngo arampa iriya nzu ya Rwangura ubu nyine akambwira ati sikamari ubukene bufite mwanyu ngwino tukugabira iriya nzu si ikintu cyoroshe bakukoze urutoki kwino sinobishobora. Niyo mpamvu umuntu nahaguruka gushima tukazugira ngo nukurondogura. Ntabwo ari ukubaka yayo ntabwo ari gukunda kuvuga ni ukuvuga imirimo y'Imana. Ushobora kuba uri muzima uzujya mugahindukira ukumva biroroshe wagarama ukumva biroroshe umunsi umwe ukavuga ati se niba utaje umuntu azayishima ku murundi wari wibaza icyo kintu niba umuntu yo kwishima muzi ukuntu iyo mudashatse kwishima biza bimera uzumva ni ibintu tosaba ni ibintu totekerezaho
ariko jeza aje kwishima kabose nta muntu wongoreza hano yewe uko mvuze n'ukuri kubera iki imbaraga z'Imana mbivugiye iki niba utazubona Imana muri ayo maguru Imana yaguhaye uyabone kuko mpakubwira ineza y'Imana. Bwana sifiwe. Kuva mu kwa mbere muri impanuka sindamara iminota 10 ntandibwa abantu bunyine mpagaze hano kindaribwa. Amen. Ni jewe muntu wa mbere uzukurura ubushuhe kubareza. Iyi imvura iri bugwe nzamzumva kurenza abandi uko bavyumviye. Donc nzamzumva mbere kubera ivyuma bindimo biza bikurura ubukonje kurenza uko mwe muhamumva mukonje. Izuba ryatse jewe nzashuhirwa imbere kubera ivyuma bandunze ako ndabisanga ma. Umuntu uzawireba akareba umubiri we yakwireba kama yumva ufite nyashi mugana wazabivuga akamabona ngo ndi mwiza nimakiye ngo umusore mwiza wawe utebeza ukumva hari ico ufite. Umunsi wohura n'isi womenya agaciro k'umubiri. Bwana sifiwe. Simbivuze wenda kubera kubahuka cyangwa ikinyabufura gike iyo ni terme ndagiraho. Bwana sifiwe. Haleluya. Titukaza tubabane ko gutabura imbaraga z'Imana ngo tubonere Imana mu ruhande rumwe. Ugomba kumva Imana no mu rundi ruhande kandi muri bimwe bizabifasha n'ubuhamya. Mugenzi wawe yaguhaye ubuhamya hari ico bizabikongerera. Bwana sifiwe. Umuntu uzawumva yo kwirata ku mubiri akirata akiyumva akirata ku wundi muntu agahemuka ngo afite umubiri n'ubusa. Nta muntu kwisi wari ukomeye uretse kuba ndi umuhinda nari nkomeye. Konfize n'ukuri. Hariho umwana umwe wavuze ngo se ukamariza umunzandebere neza kwigufwa ryacitse. Ese igufwa ryakamaze ryocika gute? Nari nkomeye nije muhinda. Ariko ubunyine sinzi ubundi we. Bwana sifiwe. Igitondo kimwe Satani arasaba ko impanuka y'urupfu. Nari ndi kuri moto imodoka ituruka imbere iradepansa bimara kudepansa irazira twurira simbuka umumotari muca ku mutwe kandi uko nambaye hotaro naje gutarama mutekereza abantu baje gutarama nari nambaye ijipo rifashe mfite pasuye inyuma n'agahotaro makeup uravyumva nawe noneho gusimbuka umumotari wambaye hotaro ni equation tosobanura ndasimbuka umumotari muca ku mutwe ngwa ku modoka hejuru kuzuru ya modoka iranterura ikubita hakujya y'umuhanda abariho ngo Imana irandinda. Bwana sifiwe. Maze kwikubita hasi numvishije muri je ndiho ariko ibintu bihabiba hano hanze hajya njyana sinyari komenya amakuru habo sinari komenya filme nimba ari nayo koma simbizi. Imana irandinda ibana nanje ngenda Kibagabaga ibitaro za Kibagabaga yeme abantu bafite kamera reka mbivuge muzamutanga service Kibagabaga iri inyuma. Kibagabaga ndayivugiye bashaka kunda abaganga bazatanga service. Ndara Kibagabaga nahwereye mbura n'ikintu na kimwe bankorera. Ngo habe mu gitondo shaka transfer yo kuja kugwarira i Kanombe. Igitanda kirabura i Kanombe. Igitanda kirabura hari abarwayi benshi. Ngira Imana umuntu umwe arapfa. Konfuze niko kuri. Hariho umuntu uri gushakira i Kanombe arahamagara aravuga ngo igitanda kirabonetse kuko hari umuntu upfuye. Baravuga ngo Imana ishimwe mbonye aho njyana. Ibi ngibi tuhatwigira wireba ukagira ngo uri umuntu. Uwo mwanya uhagazemo ubu nyine wogenda ndakahasha. Umuntu arapfa i Kanombe bambonye igitanda. Nukuri ndashima Imana igira imbaraga. Namaze ibyumweru 3 i Kanombe barantegetse kuryamira position. Uzi kumara ibyumweru 3 uryamye gucya utareba umubiri sujyana. Umubiri warandiye urandya ndavuga ngo wa mubiri we ntasho tugira. Wowe ugaburira, wowe usiga amavuta ahenze, wowe ugira gute umubiri ni gito. Umubiri warandiye uburibwe nagize kugeza ubu nyine niyo ngutekereje nzanumva ngikiniga. Umubiri warandiye papa araza arambwira ngo aho bigeze urihangana wenyine usubire wihangane nibidashoboka no kwakiriye ariko wihangana. Ndamubwira ngo se kunaniwe kwihangana
ndasha izina materaso kwa muganga zitwikana kubera ko ari nka kwiri zirantwika aho nari njyamiye hasa nahaboze aratutika haba ibitutike nka kwa kundi iyo bakumenye amazi ashushe kubera position. Ndaryama mera gutya bafata ukuguru bakuzirikiraho akabido, amazi ako kabido nako karambangamira. Bafata akabido kuzuye amazi litiro 5 bakazirikira ku kuguru n'umugozi kugira ngo ntinyagambura. Kagwana n'akabido ariko ako kabido mana we kavuga ngo isuku tako ngo nterurira kano kabido ngombe kuruka. Barambwira ngo aka kabido nyine niwe muti, akabido kaba kabido uko mvuze n'ukuri. Akabido karandemerera hose ngashwe kuzi ngira umupranto wenda kukundwaje atobikora agashwe kuri kiba kibi uyu mubiri uzajyana. Data aramfasha muri uko kurwara kama amaraso. Amen. Mugaragu w'Imana pastor yavuze ngo akanwa n'ubusa tuza tumenya kuvuga Imana. Uko kindabivuga mugaseka. Ariko ni ikintu ntobasha kubona uko mvuga. Uzi gukama amaraso utaravuye ntantu bangana gutya. Zari bazanda amaraso yari yagiye kahobora. Sinigeze mva n'uturaso na duki. Kuko nacitse amagufwa yo muri base, cika amagufwa yo mu rukenyerero, cika amagufwa yaha hepfo. Ariko sinigeze mva amaraso. Ariko banteye amashashi arenga 7 y'amaraso. Amaraso arakama muri nje, abaganga barambwira ngo ufite ikibazo cy'ubukene bw'amaraso. Ndavuga mbisuku amaraso yagiye. Amaraso akamye gute muri nje. Bwana sifiwe. Ari ikintu gisubizo igira cyo gutanga amaraso ndagira ngo kiri mu mahame ya gisubizo siko hajya nibiki niko soko ubu nyine niko navyumvishije nibazaza babwira ngo muze mutanga amaraso nukuri muze muyatanga. Ni igikorwa ciza cyane kuko iyo ntabona ayo maraso nayo napfuye. Imana iramfasha mbona umuganga yemera kumbaga muri weekend, kandi muri weekend nta mudokiteri uzubaga. Uzusanga abarwayi babandi bahondaguwe imitwe. Hari umugabo umwe yakoze impanuka yibagirwa ibintu byose biri mu mutwe. Umugore aza kumugwaza aramubwira ngo sinakumenye. Hari abantu benshi twaryamanye ku gitanda muri urgence ukajyama kujya abarwayi dutose so tugutwara wicu ukamusanga umuntu wari kujyamye ruhande baramutwikire mu maso ngo ararangisha. Nageze ahangazagira ubwo nkavuga ngo nitwikira naje ndagenda. Cyangwa nini besha gasinzira kama kanura gucya pancunga bahwera ngo ndebe ko jewe ndahwera. Abo bose batasha suko nabarushaka gukiranuka. Nta gitambo niki kimwe nari mfite, ariko Imana ingirira imbabazi yongera kungarura yongera kuma ubuzima. Bwana sifiwe. Ndashima Imana yabanye nanjye muri salle d'opération. Najanye umubabaro muri salle ntabwo nari nzi ko ndi bugaruke, ariko mama akambwira ngo yumvishije akavesi ko gutabaho ngo ningume hamwe mudataha, ariko umutima urambwira ngo tugaruka. Ndagenda barambaga kujye bamaze gushanyura ahantu hose nyine kugira ngo babone uko bashiramo ibyo zuma. Tension irazamuka. Tension bizamuke abaganga bananirwa kongera kundoda, nta kindi kintu bari bukore, baravuga ngo birarangiye agiye gucika. Hano harimo abaganga barabyumva. Ariko umuhungu wari uri aho ngaho ari harafasha abaganga ngo ni Patrick, ko nari nasize mubwiye ati Patrick ndagiye nintagaruka nimugoroba kama mbona harabikiriyo ndamubwira ngo nintagaruka umbwirire mama atwarira abana biwe. Nico kintu nari ko numva conye afatiye abana akabafubika kama mbona abana baramagira imbeho nijoro abantu buzuye mu nzu baburubitaho. Ndamubwira ngo Patrick nintagaruka umbwirire mukecuru atwarira abana mu rugo azubagaruka nyuma. Kubera umubabaro nashanye wo gutekereza ko ngiye gupfa mfite abana batoya, ndagira ngo nicyo cyatumye tension izamuka. Abaganga barategereza arebe ko tension naho uko ga Patrick nawe namusigiye ikibazo ngo aragenda arapfukama yabimbwiye nyuma ngo abwire Imana ngo mbabarire nzohaguke mu kiriyo mvuga ibyo Kamariza yambwiye mbabarire umugarure. Imana iramfasha tension irasubira
iba normal. Ndabishimira Imana. Haleluya. Ndashima Imana baje kumbaga umuganga yari afite ubwoba kubera ko ahantu amagufwa yacikiye ni hagati y'imitsi imanura amaraso. Muganga yari afite ubwoba abona ko niyenda nubwo yansanasa nzaba paralise, nzagendera mu kagare. Iyo yari gahunda. Ariko nabwiye Imana ndayibwira ngo ma ngiye muri salle d'opération aho kugira ngo zobe ikimuga nzanambara pampers. Umuntu utanambara pampers ashaje azumve bizabishika uyu mubiri ukaza wambara pampers ukaba umwana w'uruhinja. Ngira Imana ngo kugira ngo zobe ikimuga ma unyure unjane mugambi bwawe kuko nariko numva niyejeje nari naraye mu gitaramo mpambwira Imana aho njyanye mu Mana umbabarira ibyo mukina byose unyakire mugambi bwawe. Ndavuga ngo kugira ngo zobe ikimuga ma abaganga ko baravuga ko batabamenya neza ico bonkorera unyure. Imana ingirira neza. Bwana sifiwe. Imana ntiyemera ko mba ikimuga cyo mu kagare ingarurira amaguru. Bwana sifiwe. Ndashima Imana yaremye isi n'ijuru yangiriye imbabazi atari kubera imirimo myiza ari imbabazi zayo yongera kungirira imbabazi ingarurira ukuguru yemera ko nzahagarara navuga ineza y'Imana. Umuntu utarizera Imana, umuntu utarabona Imana, ukuri mureke dukorera Imana. Wongere wizere Imana. Ntabwo uzi iminsi usigaranye ku isi, nta nubwo uzi iminsi uzamara. Niko Gerardine yaririmbye. Igihe cyose ufite mu isi ba maso, igihe cyose ufite kuba mu isi, ayo maguru tukazo yagendesha ngo wumve kurarimba uzuvuga ngo Mana we aya namaguru wampaye kugutambira. Nutamba tutambirishe imbaraga z'umubiri z'igisore utamba uvuga ngo Mana iri nishimwe ryawe. Uwagarura abantu bari risororo akabagarura akababwira ngo nongeye kubahereza akanya gato nimugaruke muvuga Imana. Nukuri bovuga Imana bitandukanye nuko bakaza bayivuga. Aya na mahirwe nimbuha ahumeka ukabona birakunze, wazamura amaboko ukabona birakunze, uzumenya ko ari amahirwe. Umunsi ni wira iki gitaramo timumve ko ari gitaramo cya gisubizo, wumve ko ari ayandi mahirwe Imana yaguhaye kugira ngo wongere uyihe icubahiro. Haleluya. Aya ni ayandi mahirwe Imana yaguhaye kugira ngo wongere uvuze impundu, kugira ngo wongere uyikomere amashyi, kugira ngo wongere uyitambire, kugira ngo wongere uvuge kwera kwayo. Ndashima Imana. Nzongera gushima kuko ndacabura iminsi mike. Hari kandi kandi uzoshima kazobomoka ejo mundi mwaka. Nikabomoka ntabwo nzovuga. Ariko mpagaze ahangaha hamwe nawe muhamwe nyumva. Ni Imana iri mu ijuru yateranyije iki gitaramo. Ndagushimiye data. Akanwa kanje gato. Ariko ndashima Imana. Ndashima Imana yangaruye muri mwe. Imana ihabwe icyubahiro. Ndashimira ababyeyi bo muri Gisubizo. Imana ibahereze umugisha. Ntacyo mfite n'ubu nyine sindakibona nta n'icyo nzobona. Mwarakoze kundwaza. Mwampaye amafaranga. Ndashimira Maye Madebora ari mu bantu bagezeho mbere. Umuntu yanciyeho njyanye arafotora yoherereza ifoto Maye aramubwira ngo umuntu wakoze impanuka ushobora kuba umuzi. Maye yaje yiruka. Imana igumugisha Maye. Imana ikongerere. Imana nzamura ikintu noguha. Nzamura icyo noguha. Sinzi ikintu nogukorera. Ariko warakoze yahagararanye naje kuva uwo munota aho nari njyamye hasi. Tiyansiga turajana kibagabaga turakomezanya. Imana igumugisha. Nico inshuti zibereho nicabera bima. Aba mama bamwe hano bumvisha amakuru yaje ko nakoze impanuka. Baruhukiye kibagabaga. Tibigeze bataha. Baje mu bitaro bahabirukanga. Mboni neza ya Imana ibahumugisha. Mwafashe amafaranga yanyu murasa murasura. Imana ibahumugisha. Ndashimira abakobwa bo muri Gisubizo narabivuze. Imana ibahumugisha ma. Envelope yanyu yarandishije n'ubiracandize. Kuko bwitange bwa. Nta kindi Imana yaturemeye n'urukundo. Tureba aya matiko tubamo. Uzunyanga se uzogire gute?
uko mvuze ni ukuri. Ibi bibazo tugira byo kwangana nta musaruro bifite. Ikintu Imana yaturemeye ni urukundo. Nureba mwene so umukunde, umugirire neza uko ushoboye. Ariko turapfuye n'amashari, turapfuye n'amatiku, nta muntu urutundi. Ntacu ufite abandi badafite, nta n'icyo ufite utahawe. Ibyo ufite byose niba ukiya utera intambwe cyangwa niba kuri konti yawe hari amafaranga, ejo bundi azoguruka aje ahandi. Amen. Yesu abagirire neza. Ndashimyeka ngiye gukora kandi kantu gato, ariko turaza gutambira Imana. Bwana asifiwe. Ngiye gusaba abakobwa bahaguruke bose bahagarare hano. Mwihute abakobwa gusa bagisubiza. Ni mwiza Yesu.